mphe molwetši wa le tshwenyang gomme ke mo thuše wa nkwa ga fetša go thušega re be re mo nyakiše stene mama phethang ditaelo wa bona ya gore o tsamorela batho re mma go bona wa loya ke bothata tabeo mma go sa phela o rata ge re ka mo thuša kang mokgekolola a re mo thuše le ena o bola ke maoto o sore ke maoto a gone molato mama ke tla go thuša ke tla go thuša ke tla bona gore ke dira jwang ke tla go thuša dilo tša gago di loke di be gabotse mama ke tla leka ka maatla ke tla leka ka maatla ka gare ga lapa go sasa ge banna ba ba etla bo o kry-a mang ba tlo kry-a nna o ne le mang gape le ena a buti aka ene ya ke kgopela ra buti go sasa ga a tsoga le mmotša se ka tswa re mo kry-e ka gae re mo thuše a buti o swanetse a be le mosadi o naye marasa a monyala le bana ba buti ba swantse ba re thuše ge re thuše a buti wa nkwa ke papa go bona go ne batho ba bang mo bophelong ba ba berekile ka maphoroma a jwala ba Sotho gore mmereko wa bona ba no nwa ge ba swara tšhelete ba nwe bana ba hloka sešebo bona ba no nwa mosadi o hloka dijo ka gae bona ba no nwa ene batho ba bantši ba go nwa ba bohlale ka mo ba lemogile gore ge ba ka ba disturba ba ba itia ka modibu wa lethabo la mmotlana ba ba kgonne ke tla go thuša mama le re emele ka mola re tle re bone gore re ka le thuša jwang Professor Moremi ke ngaka ya setso yena o thuša ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o pekola ka meropa gapele ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka la bobedi le lengwe le le lengwe ka go la Genfest Tlhatlolanang Center go wetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tou tša baroka. Alright, sometharo la metsotso go itšela go irikela ke bo lesometee moroka molli wa rena show ya tate le kae re gona le kae re gona motswadi aka ke leboga go ba le wena ka mo ke leboga go ba le wena a re dumediše batheeletši ba rena barietši ba rena ba re batame ketse ke mang kae gae bateletše ba Sekhukhune FM o wa bolelago mo ke Ernest wa ga Magua gae ke tšwa ke le Mohlarekoma ene re bantši ba ntse ba ka la papana mošo ba le gore be ke kena le bona kwa sekolong ba mpitša ka la Ernest ke re gantši re bitšana ka maina jala mara maina ka paseng ke Mohlophi Ernest wa ga Magua ke tšwa ke le Mohlarekoma. Alright, o rata ge re ka go thuša kang abuti Ernest? Mathata ka ke tsore ke thome kae ke fetse kae ka ra fo ba mantši mo le gore batho ba bangwe ba sala gona ba tlo nyakang thušo mare ke tla no topa tše bohlokwa ya re tšeeletše bohlokwa nka thoma kae ya go se robale go mjwale ka baka la re ke motho le gore be ke bereka ke le Makgoeng and then mošomo ne gore go mfelela le ona ke sa kgonang ke seng ka kuša ra o tsofile ka mokgwa mphutama mara se šelang go jwale ke mo gae ke be ke le motho le gore be ke berekela Pinoni ke dula le leburu ka gara plot e le gore be ka kera somara 9 ya di 10 e le kgolo ka kudu ke motlhokomeletše pele ke le mone be le leburu ya Andre House ba bantši ba ile gore ne ba phela Jimiston ba ile gore be ba bereka company ba berekang ba mo tseba ke be ke bereka kua ke dula kua
ga botse dilo tsa ka di be di sepela ga botse mara ene bua dano shashara kana ka mogolo le gong jalo a ke kwešiše Yeah. go thoma ka tabeng tša mmereko ka re mmereko no mfelela ka mogolo le gong jalo a ke kwešiše ditšhelete di kgonne gore di tswe tša UIF tše re logeng ka lebo tša morediong le tlo ba shocked ka baka la re tšhelete e felogong go senyega ke e ntšhi and e fedile within 2 months be ke bereka ga botse kua a ke tsore go lokile gore nka bolela gore be ke reita bokaa ka letšatši ya ke re jwale eno ba dilo tše di fetileng ya di swanele tša go jwale ya ke thomile go bereka kwa ka 2010 ya ka letšatši ne ke reita 150 rand ya which was a lot of money back then ka baka la re gale mo gae go thomba gore o swere tšhelete ke ge o tšo tla materata gore o tlo foroma 2 bags nyana ene ge bore o ketlile ba re o tšo gratis jobnyaneo ke 150 200 250 mara nna go nna ke bile mahlatsa ra ka 2010 ga ke fitla kwa ka nako ya World Cup nna ke fitlile kwa ke reita 150 rand which was 2010 tšhelete le e godile to a point a re be ke le 600 per day and then ne ke dula ka ra plot batho ntse ba re ne ke bereka mining and I was not a miner be ke dula ka ra plot le borule le be dula le noši ke ba le lore ba ishefelo ka taba tša basadi dula ba le ena o tloga mo ba tlogelana mosadi o la tla boa mohlomong o nyaka re lebelele wena then ke mka ga go ne bana mo bana ne le dimpia ke mo ke thomong go bona gore no rena batho ba so a re swanele magoa ka mogo ba swara go diphoofolo tše ba le ne ba robala le tsona e le bana go bona ya vele makgowa ba jwale then ke moka ngwana o ile gore ke tore ke ngwane le gore ba kgone go bolelela ena gore ba mfo molaetša ke nna ka baka la re ke kgone gore ke communicate le bona then ke moka bophelo ba no sepela gabotse di nsepelela gabotse tšatši le lengwe la matšatši e no re e le frogo ka baka la re berentšha taspine ka mantago mongwe le o mongwe mošupologo mongwe le o mongwe then re frogo ga ke tshwanetse ke ntšhe taspine mo ke beile mmiri mo gating ke kgotša go na le ntho eng class e le gore e a laetša gore ka re be e swere seela ka mogare batho ba se ribegile and ya go makatša ke gore nna be ke dula ntho eng disapapong ne ke sa dule locationeng ne ke dula pleke e le gore be le clean ba ba e tsebang Rainfield Binoni ba ka go botsa gore strata se ke bolelang ka sone re se clean jwang cause ba phela ba cleana distrata tše le batho masepala kwa wa bereka ona go phela go le busy so class eo ke no re go e lebelela ka e lebelela ka se e kgwathe cause nna be ke ntšha taspin e nngwe ya re ke itše ke nape ke latlhele ka mo taspin mare ya nteiša letswalo ka mogolo gore a ka se ka e kgwata ka no e lebelela fela ka e tlogela be se ka bula gate ka tsena ka jarateng then ke moka class ele ka no fela ke ra ke ya dishopo ke na le go e lebelela e ka re tšere bo ma 3 days if I'm not mistaken then a ke tlo re ka e lebelela ga ke sa e bona re feletse ka ene le borule le ne ke dula le lona a seng ke le mpotšiše gore no o latlhetse class ka gore go diregetseng ka class le nna ke no bona ke sa e bona then ke moka go a felela go le gona ka mokgwa so dutša ka difelo hlakahlakana ka ona mokgwa mohuto wa ke tse gore go diregetse eng go feleleng ke mmerekane monne le ne re kwana ka kudu ke na dutše botse tše le gore a ka di reka ka cash ebile dutša go tša go fiwa ke bolela ka di-computer swere somareka plasmaker Sony sound ke swere ya maga ke swere dutše e le gore ke tše mabureng di-original di santšane di bereka le gonfa o sa kgona go bolela le yena mogalabo unfortunately phone aka ile a latlhege re boloka malome aka e le go Madimo Simon a ke sa gopola gore be le kgwedi fumare ke ona ngwago kwa dikgweding tša morago phone e be ke sepela ka yona be ke e file ke yena ebile le Samsung S7 be ke fakile ka mo potleng ya matalanyana then ke moka ga re thoma re nametse vene a ke tse gore o floodi jwang o jule jwang phone ka mo potleng ka re le nna ka kgona go tekwa re phone a e sa le gona mara ka nako ke tlo bona gore ka re phone e gona it was too late e kgopela re phone elo ka re reng gabedi a e santšiwa le tle reng la boraro ya re voicemail ya ba gona e nyamile ke jwale be swere information e ntšhi difoune tše ntšhi a ke sa kgone go connecta le batho ba ile gore nka ba ile ba kgone nthuša ba ile gore be ke phela le bona kwa makgweng go na o na le o mote o ile gore be ke phela le ene ile gore wa tlogang a mpoditša gore ge nka ba shapo e ke fihla go na le motho a ka nkopantšhang le nna tafolkopo ke bala ba go dila ka catering ba sepediša le di-toilet wa tsa gore ke duma mohlomphege ke duma gore o re fe tlhotlho tša gago tlhotlho ya o no rela mathata ka moka mmereko bothata ba mosadi bothata ba ka gae ke mo le ka go kgotse ke sa tse gore ke tlo thoma kae ke tlogele ya mmereko ke thomengwe o ka no re fa ge e le gore bothata ke mmereko re botse gore bothata ke mmereko o senyegile e ke kopaneng le yona e nngwe ko gore leoto le ya baba ya mmereko a ke ba le gore ke potsa ke re le ekwele then ke moka go bile le bothata bo mo e le gore mo go jona ke na ke potsa ke re mo ke be ke bona gore botse ke ya sepela ke tshwentse ke maoto
maoto a ile a ntshwenya mo e le gore be ke phela ka metsi a e le gore a tswa ka gare ga deep freeze batho ba ntšha ba ditsebeditse ke di bolelang ba go tswa motlharekoma mošo ba sa tšhofile le gong jale ka se go na le e le gore ke tlo fetša ka yone e le gore Mr Maruta ka e hlatsela ke nyekile go gotsana le ena ka mogande re na le bothata bo bo sonang jwa matlho a ba etseng go se le gong bualang ka lebotsa sokwe a ke nka se lebotse gore go ngwadile goreng kwa ke no bona gore ke ka studiong ke lebane le mike e nngwe ya di-problems ke e le gore ke na le yone mo le maoto a santse gore ke fodile ke tlo thuša ke mme o mongwe wa Oliven ga o siaka ka baka la re gae re 4 bo ausi ba ka ba babedi wo ke mo latelang le wa latelang ba magweng Oliven mo gae ke shetse ke nnoši o le ausi ka o mogolo o e le rena o dula lineng ya phokwane so ke motho le gore ke shetse le ena jale nna ka kwa ra lapa shetse ke nnoši be re le masogana mabedi a butaka o ile a thuntšhiwa 2004 e sa leng question mark le yona 2005 a thuntšhwa le kae a thuntšhwa ebile ba tswela dijona dipedi tša go ditiša kae gona mo gausu le gae goba go na le pleke tsoko nka se ebitseng ka leina e le gore be ba na le gore ga modimo ntse jale o ile a kry-a o phologile la mathoma o ile a thuntšhiwa mo le ga o thoma o tšika ka tsela e yang ka phokwane mo le crossong go na le moago šole ba re ke ga mmasesi go na le tavern le gona mo o ile a thuntšhiwa la mathomo a ya survivor dipulete tše ba mo kitimišetša sepetlele ba kgona ntšha dipulete tše but unfortunately ka game 2 ba make sure ba mmea fase e le gore lebaka le legolo la go baka gore abuti a thuntšhiwe be ile motho wa mohutama a uta ka go bolela nnete nna ke be ke fo motseba le motho a leng gabotse le ge e le gore ga ke tsebe gore ke direga mo mašegong go direga mara go bolela nnete ao le ge nka re ke bulele motee wa batheletše ba e le gore a ka no bona le sa go founa a bolelenyana ga teonyana for 1 second a ka se bolela re ba le motho mobe ba le motho mo gabotse wa le ka mokgonna ke motsebang a le ka go okay yeah so le ile la inyakišiša taba ya abuti a seng ke re inyakišiše go bolela nnete ka baka la gore nna motswadi a re belegang le ena le ge le rorobetše go jale e be le batho bala ba kereke gore ba no ba le gore modimo gona dutše so a seng ke go ba le gore ba re a sepela re ya kae ba re lo nyakiša gore ka ba go diregetseng a buta ka tlhokofetse ga sehlogo ka tripulete sekipa sa gona ke a gopola gore be se le gona se na le mašobago le sona ke sa bona gore se feletse kae no ba ka re mama o tlhokofetse a ke tse gore mama o ile a se tšhuma sekipa seo ore go diregetseng ga ke gopole lebile le makhua makae ka lapeng la geno ke tata ke mogalajwa tate tlhokofetse ene ke sa le monyane sa bala sa b then ya ba a butaka 2005 a se gale re fetse go boloka ntho ke mmagorena go bjala ke sana batswadi ba robetse ka mo a butaka le ena o robetse go bjale ke go swana le gore nna kwa gae ke a buta bana ba gešo ke tata go bona ke maloma bana ba bona ke dutse ka moka go bona wa tseba o berekile go tla mo tate mogolo o bona la o swere boima ka gare ga lapa la geno ke wena o šetšeng le lapa le la o bona ntongwe le ngwe ke swere boima ke nnete ga o phele ga botse ka gae boroko bo gona a le gannyane ka bolela moaka tate moreng wa tseba lebakeng la gago ke tlo no kgopela gore bagalabe ba batle ba go thuše mara ge o ka kgona nke o tle re tlhole re bone gore lapa le gabotse se segolo ke eng se se napang se hlola gore le be ka gare ga mathata makang ka rona ge ke dula fase no laetša gore go na le ntho e nngwe e le gore re na senke re napere e šetše mohlomong kwa moragonyana re no re ga gona taba go fetile and gare ga gona makhu ao a senke re be le go kry-a didu tša go swana le bo di-counseling ke nagana gore ke eng e dutse le gore go bjale ka bala re ke mo gae e dito mo mpitlaganela so a ke sa kgone go ba le bophelo ba gabotse a ke sa phela bjale ka mang le mang a gona molato wa buti wa tsa ke tla dira eng ke tla go thuša ke tla go thuša ba ga bomme ba le a kwana le bona ba bomme familing ya bomme ya bo mamago all right nta go nkuša bohloko ke gore o bolaišwa maoto o a foufatšwa lapa le šetše le wena bangwe ba sepetse abuti o thuntšhitšwa bo a thuntšhwa gape ke sešupo sa go bontšha gore go ne nto e leng gona ka mogare ga lapa yona ke nnete gona wa bona lapa la go fetša ke letšwa a le tšee ngwaga go ba ye mebedi le sa boloka ene letšwa ge le tsene ka gae wa le bona lapa la gona monna gešo ga lebe le bophelo ga lebe le lethabo ga lebe le tšwelopele a go be le khutšo le llela ruri ge go santse go tletse dibotse
go tla tšempe go tla tšempe so pudišo ko re ge go ka sepela wena bana ba le bošala le mang gore ga e go a tswalela go napile go ba go meleleng ditala ka se ke metse mentšhi e tswaletšile ke se ke se tsebang o tlile mo ke ya go leboga ee ke tlo go thuša mogala wa gešo nka leboga ke tlo go thuša ke ne nneta gore ke tlo go romela ka banna ti ya go sasa ee ba tlo ria gore ba go thuše o thušege o kgone go tsebiša ba bangwe papa go le nna o sa phele aowa o robetše robetse sa lebile ke sa le šaletše ka kudu le kore be ke sa bala sa b sa kena primary a senge ke bele this father and son bonding thing okay sanka ma tlhokofetse nna re godišitše ke mama go fitlha ebile re ba bagolo jale ba bereka motseng o mongwe mo le motšadi mola a hlatswa wa shene so nna ke no re go thoma go bereka kuo ka motse ka re mama kgopelo o dule fase ke go fepa a di ka gana ba ka re ka baka la gore na la šetša crate se go reka kudu le mmeole ka motse ka re mama ga go thuši o kwele o godile maatla a sa le gona mogela gore e be rena re go fepang ga ya mo le marobetseng a ka hlatsela nna mama ba sa sokolesele na senka ka gore ke bereka kokota ka next door ke feletse ke bupi gore ke sukire gore ke matlhare na tseba re a tenna ke ne spray 5 roses gona okay a o mpotse tšhelete tša gago tše o ileng wa di kry-a di a fela before kgwedi tše pedi be ile bokae ka re kwa legwa lele kua ke thoma ke tlo sepela go leboga mmereko o nompotsa botse gore no monna ka re re berekile ga botse le ge le gore go mfale ga ke sa mokgatla ka selo dilo di a fafetoga monne le lena be ke sa tlhele ke sa mothabela ga tswelela ke motho le gore ba bereka company nngwe le gore yena ba le o tsere mogolo ke kgopelane ka baka la nako malapa a mantšhiela ka mola tšhelete tša gago motlho mono a araba straight ebile bokae ebile bokae ga ke thoma ke re ke ake se ka no ba e le boma 60,000 and e le gore le nna a ke sure gore ka go rigetše mo gona kane ke ile ka fetša ke ya kwa labor ke re ge ntšhege o thoma o claim ba go fa tšhelete mathomo then o ka re go tlo ba le 2,000 tse tlo di golang maybe 3 or 4 or 5 months a di swane so le nna ke no gola 2,000 e o ka re gabe ga raro fela then e sale ya ke tlo re ke re ke loka in ka nomoro tšele ba mfeleng tšone ya incorrect pin then ka tla ka boela gape le ba department ya groblersdal pampotša ge e le gore no ba re tšhelete fedile fela ke tsebe re a ena bothata re tla lokišana le yona gona le bothata ka go hlagileng a re lokiše wena pele ditšhelete ba bantšhi monna gešo di gana go tswa ka lebaka la gore batho ba berekilwe ka taba gore ba tswalelo ditšhelete a ena molato ke tla re forogo ge ba fetša o tle re tle re bone gore ka bereka jwang ke bo gape mo ya o tlo boa gape and then o tlo bona monno wa ga malefa motlho mongwe e le gore nka fetša ka yona for 2 minutes nyana ke le yona tlhokofale ya motswadi wa rena le ena le ena o tlhokofetse ka tsela e nngwe e le gore e be se ya go tlwaelega e be se mokgekolo ka kudu o tlhokofetse ka speed a fetša go gola pay sa lla mathomo a ba go hlabegang ga gage a senga injo ye gore wa re gola pay a isa ka mogoletse o ka re gararonyana a ba šetša le magweng na ba gona go tlo tlhokofala senka a ige pay ya gage and be sala sanjore at least le nna ke tsore a ke dikušedu tša gae mama ke a tsare le ene at least wa gola ke kgone o tswara yena o tetebeletse mabaka a gaga bo di-society di tše song and wa tsa taba tša gago di kwagala gabotse abuti ba bang ba le ba robetšeng a gona bothata o nkemele ka mola ke tlo go thuša ke tlo bolela le wena no ke a leboga go leboga nna thata di a bua moruta batho ba na le mathata moruta ene gore o tsebe mathata a batho ke ge o ka ba bitša wa nyaka go kwa mathata a bona wa ba fa tsebe re leboga mpho omroka ye modimo le badimo ba geno ba go fileng yona a se ba bakae mo motho a kana go ikemiša gore nna ke tlo no theeletša motho ke tlo no theeletša motho nna mpotša mathata a gagwe a go easy ene a se batho ba bantšhi ya taba yo re reta moroka re re modimo le badimo ba geno nnete gona ka nnete ba re ba balele ke therešo age ya le ka dula koko ke balli ba rena ba tsena ka sebopego se mtheletšo SKFM ba sa ba beya go la ka madilo a bona go la ka mokgwa ba swanetšeng go ka dula ka gona gore nnete gona le bona ba kgone go ka ditlhalosa
go Professor Maremi letšatšing la lehono go Schoon FM 98.7 communicating your needs re tšwela pele ka sona sebopego seuwe ye kgolo e le gore le bona ba tla ba feletše ba hwetša thušo bjale ka ba bangwe a ke tse gore ba dutše gabotse Moroka ya ba itukiša kuku le kae motswadi re gona ke a le dumediša ebile ke a le amogela ebile ke a thaba ge le fihlile ka fa age ke tse koko ke mang le tšwa kae gae le tšwa low krala koko ke ba ga mang ba ga thokwane age le batamele mo itabadimo aga re le thuša kang kuku nna ke a hlaka bana baka ke a hlaka ke hlakiša ke ngwana mafelelo ke mošimanyana ka molapeng wa mafelelo ba bagolo ba gona ba ga bona ke hlakiša ko mafelelo mošimanyana o fo dira ka mokgwa a ratago mo motseng a ka le go mpolediša ga mpolediše le mosadi a go ga mpolediše mara ba ka mogaka ka molapeng laka ga ba tsoga ba fo feta le gore ke leba ntlhong ba re tlogele dikereke mama o tsena kereke re no e bea jwang o tsena kereke o tlatša batho mogaka le go mpolediša ga mpolediše ke fo bona ga dikoloi di tletse mogaka di bereka ga ke tsebe gore a e ka go ba napa le ke laka fo ke laka go a ke tsebe ngwane wa ka o bapala ka nna ga mpolediše mosadi a go ga mpolediše ga ilo hwetša kgarebeo o hweditšana le bana ba ka ba babedi bana bao ba a ba hweditše go le bona ba swana le mmago bona le tata go bona a ke go tsene gano mamma thobela lebaka eng le morwai e morwa ke nako ngwa ke tlogile ke ile lehung ga ngwana mogolo wa ke ga ke boa kwa ga ngwana kore ga ke tloga ka molapeng go na le morodi a ke o gona a ke re batho ka mahlatse ga ba swana morodi a ke o gona ka molapeng ke re go wena ke re wene morodi a ke le mogadi bago le direng gore le lontšha bupi bana ba seke ba bolaya ke tlala ngwetšele gore nna nka seke gape ke na le dikoloto ke ra owa dikoloto tša go ga di swane le jaaka le lontšhetša bana ba o bupi ke mogatša morwai ke mogatša morwa ke a tloga ke ya kwa lehung ke tlogile le laboraro a ke le kwa lehung laboraro poloko ya ba la bone la go fetša ga ba le mogai monna ga a fihla mosadi wa mmotša ka nna gore a gore ke itše a ba e bantšhi bupi ena o founela mmagwe ga gabo gore mokgekolo gore ke ko reka bupi ba lesaka la 8 meela mmago bile o founela le ra ngwana gore ba re mokgekole a ya reke lesaka la 8 go tlo re mokgonyana ka mogatša e go raowa gape na re tsebe ga mokgekolo kwa gago go rekwa buping ka gore le rena re etša dijalo re a kgona go ya go yena re neela pukwana re lontšha bupi gante go tlaiwang lehono ke mokana a ke fihla ke fo kgwetša ba tlogile ka mola kgešeng e morwa ke le mosadi a gago ba tlo maka e ngwa kgešhe ka ngwakong wa ka o mongwe a ke fihla morodi ya ke gore gape bana ba gago ba thuthile tša go ja ba išitše ka kwa kamoreng ya bona ba beile tša go ja ka mo ba dirile kgwešhe ka mone ke fo gomolela gona a se ka ke ba bolabodiše ke re a ke bitše mmago ngwane ke tlogile a ke fihla kwa ke kgweditše mosadi o a segwana ba re boile ka sekolong ke kgweditše morodi ya keremane go botse mmago ke motsomako wa go nnang ke re tle re bolabodišana mokgekolo le go ganne a sa batla go tlile morwai a fihla kwa keremane ke be ke le kwa geno ke tsoma mmago gore a tle mong ke re tle re bolabodišeng ka gore ke fo hwetša bana ba ka ba make le pitša tše pedi ka molapeng tše ke sa di tsebego
mošemanyane o godimo ga mphetola ga botsare gape taba eo nka o fulo bolabola le morwago le ngwetsi ya gago ka re nka seke ka tla ka bolabola le ngwetsi ya ka mmaagwe a se gona awa ke di humolletša gona taba ba apeya ka mola kgošing ya bona a gona taba nabo go tlo ba ngwananyane mongwe wa gago a piana mo baneng ba gago wa mošemanyana ngwane o fodula le mo go nna mo ngwane o fodula le mo go nna mo go tlo tla monne mongwe ya tlago mo ditaleng tša bona ba tšea koloi ga ba tšea koloi ela ba sepela ba dishopong o tšea bananyana ba ba gago ka baka ke bašemanyana ba babedi le ngwanyana ga ba re tseleng koloi eo ya menoga ga e menogile go hlokofala e mongwanyana ngwananyana ke tlo kwa morwa ke mogolo a rare a morwa go kae ke re morwa ka ke tsebe gore ba ile kae ka gore nna ke be ke le ka molapeng a ke re ba dula mola ngakong lo wa yuang kwa lapeng o re ao batho ba ba re ba foditse extent ba itwa Flesburg go diregiliwa awa ba re ngwananyane mongwe bile o robetse ela morwa ke mogolo gore le rena re be re sa tsebe ba biditse ba bo mosadi e fela go ba re monne mongwe ka o teya mo go bona rao go tseba ga thokwana ga ba gona mo ka mokana ga bona go fo ba lena ba ga malele gante go ba ga thokwana ba ile kae beng ba ngwaneng ke ga ile pake ba founelago eo morwa ke mogolo le yena founela monyana founela le kgaitšedi ba itle ba fihla mo a bila mo antho go ngwane o bolaile ke nna morwa ka re o botsa sewara sa go antho go mogolwana e o gona mogolo morodi a ke mogolo o re gape ngwane a ka o bolaile ke mmane botsa sewara sa gago jwale ele morodi a ka o tla mpotsa gore gape taba tše ngwana a robetse go ba re o bolaile ko eng nna ka bolaya ngwane a ngwana ke nna a o re go ka mokgong a wa re humoletse gona mola gona taba a fulo thoma pherefere gona mowe ba peya ka mola ba swereng pherefere ba reka stofo mola ba reka go stofo ba ilo re gona ka mola ka moreng ela ba re ba ilo tsenya stofo se ka montse ka mo ke re le ka se tsenye ka mo stofo se le ka se bule maseng ka la tsenya stofo ka mo morwa ke gore ke a se tsenya se ke tlo bona gore a ya tlo go tla ntia ke mang ke a homolela ba bula tofsela ba bula sengelela ba tsenya tofsela ke swere le para ke re gape ngwako kwa ka wa gele ke nna ke gala se tše ka mokana ga tsone di rekile ke nna gape ke tlo di pšhatla ka mokana ga tsone ke a ke re ka mo ba itse go ke kheše ke pšhatlile gala se tše ka morodi a ke wa mphounela gore mammalesetša ngwako kwa gago a gele kweng a ga o senya o tlo dira yuang ka gore ngwane wa gago ga a dire selo ka mo lapeng ke di tlogetse ke tlogele ke ile ka mmušong ba ka mmušong ba tlile ba montšhitše ka mo ngakong ka lešoko ba thuthile dilwana tša go ka mokana ga tsona ba tsodi go na le ngwako a yuang ka mo a direlago batho ba gago ditaelo ka ntshe ba tlo di tsholola ka moo ka lešoko ka setlega pelo ka re tšea dutse tša gago o di bušetse ka mo o di tšere o di bušeditše ka mo ba le ba ka kwa mmušong ba itše thokwane o dire gore o bitše bagolwane ba gago le dikgaetšedi tša gago nke le duleng fase le bolabodišaneng a se nka rato e tseba tabeo ya bolabodišaneng ba ga ba fihla kwa ga ka ga rate gore ba tsene ka mo gore bana ba ka moka le bona bagolwane ba gago ga a nyake gore ba tsene ka mo bo tsomago le yena fela le babobogo wa gagwe o fo o dira modiro ka mo a tše mabele a ya neele mogwagadi a inele a make modiro ke le gona o sekologile gapo o tlile o makile modiro o tšo reka thetho o tšo reka ntepa ke le gona ke itšalo makile majuala ke le gona o tšalo o tlile
wa išitse mo bogoiwa gago o tso tsoša mosadi wa gagwe dithetho tšeo le dintepa banyana ba ka ga ba tsebe selo bagolwana ga ba tsebe selo ba fetša ga ba etšana fo dira ke yena fela noši o nyetse o feditše o sa le ga iša magadi mogolwana a na re a sa tsoya a tsoma mosadi a sa tswa ke mologa dimakgoga mo samaneng na dina la ka ke nna napagane makgoga di tswa gona mo lefaseng la gona mo dinvese ile ba le bothata bo botelele mengwaga e metelele ka ba ka rabelela ke mogala ka lebaka la maoto mo moremi ke išitše ke lebaka la maoto a paleletseng dingaka le ba profiti mo re boneng gore le maoto a tlo fetsa a modusitse fase godima wheelchair jale go rena ra just phethisa le rena re ka kwa ga Prophet Moremi re bone gore a ka se re thuše na ra ke kwa bolela mo radio ka ba ka dithwala ka ya go yena o fihlile a ntlhatlholela nrarolela mathata ka moka Moremi bola ke feletswe ke dikgomo ke feletswe ke dipudi hara motso ke patela dingaka le ba profiti
bothata bo leng ka mo kore ke bona gore bo setse bo ya le go ditlogolo bana ba ba rena te se re gopetse Dr. Moremi gore a ka se re thushe na bana ba ka ba bereki bana ba ka ba nyale ha ba nyalwe ke na le kgarebe e ruteile e ya maketa a ikgwetse mmereko di-CV ebile ba tenne tabeng ya ka ya go se hwetse mošomo kore a gona motho a berekang ka mo lapeng ga ba sa dira selo ke morwalo mo gone ke thasitše 97 fela pereko ya badimo a ke e bone a ke bone motho tšatši le lengwe ke be ke re ke toro motho ya fihla fa ke mo thuša ya ba ke moka motswadi a rena le ena ke ngaka jaaka Moremi mara go berekege sela go tle batho ga go riege selo mo nkabeng ka bo bereka kgone gore fepa ka rifa ga re bereke mongaka Moremi o mpone ka boyena ke sa mo hlathollela bongaka a ba mpodisa le ditabola tsa ka ke a di šomišana ka mo hlathollela ka mogolong ka ona le mo be ke re modimo a mo fe maatla le badimo babo le ba mo a magoga ba mo fe maatla bolele ntho tsa ka tsa bongaka le nna ke kgone go fepa bana baka ke tswele pele ka bongaka baka le taba ya taba manyalo ke kgarebe a gona nyanang le masogana gana basadi ko re fo ba batho re fo phela jale ka Moremi le thušo ke tlhao ke bona thuša batho ka montle ka re ga botse ke motho le go dula ke mothetša manta go molomong le nna ka bona re tsere sephetho se se raete sa re ye gona mo go Moremi ke a mo leboa Moremi ke mo kgopelela go badimo gore a re golele ba mo fepe Moremi a gole go feta a sepela thuša ba hlakileng ba mo ekeletse matšatši a bophelo a phele Moremi o fihlela mohlomong tlo thuša le ditlogolo tsa rena Thokozane a ke nna Matlou wa re ria ka mokgona o riago ka gona ya a re kgopele tshwarelo kudu ka mola go ba thieletši barietši ba rena ka mola dikgokaganyong tša leago koko re sa le tabeng re sa le tabeng koko lla sello se segolo sa go kwiša bohloko sesi ke nyaka ye mo go sesiwa tseba koko ke mokwele nna ke molemi ke motho wa go lema ke na le kurupu ya ka ya go lema a ke na le kurupu ya ka ya go lema ba mmušo ba mphele dilo tša go lema di-plantere di-rep planter o nkamogile ngwane ya ka o bereka ka tsona nna ga ntemele ka tsona tša malema kwa go na le terekere ye ba go thoma ba maka projeke le bagolwane ba gagwe mogolwane a ntšha 80,000 ba mmušo ba re ntšhange tšhalete re tle re le neeleng terekere re tla re le ekeletša tšhalete fao terekereng mogolwane o ntšhetše 8,000 ba re ya shorta ka tla ka ntšha 1,000 ke mokana ba ja terekere o ya tla ka molalapeng ba re kotsi ke motho bagolwane ba gago ba re aowa e tlo ba chairpersona rena le bona ba ke le mogolwane le bagolwane ka babedi terekere o fo lema ka yona ga a lemele mongwe wa yona e lantšhetše go tšhalete ga a ntemele plantere tšele tšaka o fo lema ka tsona ga a ntemele o tsamaya le makwa nna ke ira diterekere ke ilo lema ka mašimong ya ka mašimaka gomme terekere še gona mo wa tseba gore ke nyaka go netefatša taba sesi nko no swara mo gannyane sesi Thobela le kae re gona le kae re gona re bolela le mang ngwaga mang le bolela le Thokwane Johana nna ke nyetše ga Mokgwadi alright mme o tswalana jwang le yena ke motswadi yaka
o rereša ka kang go tšea di bolelang mabapi le tabeng ya ngwana wa ka gae wa gabo lena abuti? hai o bolela nnete fela re kwa bohloko ba ga Moremi ke mo le re bona gore e tla mo ka baka la gore motswadi le go robala ga a sa robala ke no re nna ke tekela go tšaka tša bophelo ka re ge ke fihla mo ba re motswadi ga go ba ke maoto o swere ke matolo ka re ba re kwa geno go na le selo ba mo robadiša le sona o mmotšiše ka nnete go bile jwalo ke mo founetše ka mmotšiša ka re motswadi ba re go direga so go na le noga mo lapeng a re ke nnete go jwalo ka re aowa go molelela ntho e ka re mara ka baka la gore last year ka June bana ba ka be ba le kwa gae ba etile ke no re nna ke le mo go nna ke robetše ke no e bontšha selo seo ka moo ka moreng ya mokgekolo ke a ba founela ke founela ngwana ausi ya ka gona ke kgarebe ke re sesie ke bona noga ka mo ka moreng ya magolo ago ke no kgopela gore o no tsoma letswai le matubula o gaše ka mo ka baka la gore dipheko ga re di tsebe a ra mmangwane ke go kwene go fetile 2 days ba ga Moremi ka moswana ke ge go eswa ka mo ka moreng ya mokgekolo ka re go era gore mosebana ba rena be ba ile o swela mo mpeteng ka baka la gore mollo o thomme mo mpeteng mo go beng go robetse bana ba nnete re ile o bolela le ba molao ka yena ba mmotša gabotse ba re kgopela gore o kopane le bana beno le duleng fase le boledišaneng tabeng tša ka mo lapeng re kopane ba ga Moremi re kopane magae ka bagwa mararo a mane mara ga re hwetše tharollo ka yena kgaetšedi e wa ka nna mpolediše ebile ga ke thoma ke tsena kwa gae ba no felela ka mo mengakong ke fele ke tipotšiše ke re go era gore ke gore go na le ntho ngwe ke e aperego goba go diregang ka baka la gore nna ge ke thoma ke tsena kwa lapeng batho ba le ba thoma ba felela ka dikamoreng ba tlo šala ba etswa ge nna ke sepetše wa e bone ke re ai o na le ntho ngwe e ketimang ka mogare ga lapa jalo nna se segolo ge lebelela le yena o alwa o reng go lena o lefa phetolo e feng ka re go laetša ike o ka re ka mokana ga lena ga le kwane le tšeo a di dirang ga a fetole bagolwane ba gona ga a fetola ga ba bolaodiše ga ke le mola ke kgolakgola mola tlasa lešaka mola bana ba bangwe ba tšhaba ba re go na le nogaše mo ba itlemme ka thapo ga ba re go na le nogaše ba itlemme ka thapo ke re aowa a ke re ke be ke bereka moo wa se ka bona seo ba reng koko re re go na le ntho ngwe e gona moo ya mebale mesweu le meso e kgolo ba ile o botša mogolwana e ba rrakgabe re bone ntho ngwe mo ke re basadi mara ke tlo gana bana ba ke ya bona go na le taba ke fo ya mola šakeng ke aya ke tlo bona thapo shetlemme phata mo kgoneng a ke ya le thapela ke hwetša khudu itle nngwe ka thapo ga ke swara thapela ke khudu eba ke hwetša khudu a ke swara thapela ke hwetša khudu ela ke re ene nnete ke botša mogolwana e ke re nnete bana ba ba reša ba re noga ke khudu šela mole ke tlo rae ke mošimanyana mogolwana e ke re ke tima o lebelele mola tlasa lešaka mola kgoneng ya lešaka o tlo hwetša ntho e nngwe go na le khudu mo e o nnamela mafata gare ke wela ka mola o a tsoma o re a wonkoko ga gona selemo ke re sepela mola kgoneng ga fitlha o hwetša khudu e ga hwetša khudu ela ke re ke tlo tšea parafene ke tšhele khudu e ka parafene ke e tšhubi ka gore ga ke tsebe gore e tswa kae o fo o tswa ka ngakong a uang ka mola ei tlogela ntho o ke yaka o rae alright feleletša sese ge ngwane a tlo robala ba ga Moremi o ka re ke ba founetse 3 times or 4 times ke re ke bona bothata ka mo lapeng ke ba founela ke re ke bona bothata ka mo lapeng man ke bona bothata jwa lehu ka mogare ga lapa a zanka ba nyakwetše ya tabaka ke mola mafelong ba go tla ba re ke moloi ke a bona ko gore nna ke kwana le mokgekolo ka taba tša ngwaneo ka re bothata jwa ngwane ke bo bone gantši man
bo no nyarela mo go nna ke re ke bona bothata ka mo lapeng go direga 1 2 3 ke gopela gore ke le emeleleng le boneng gore go diregang a tseng ka banya kwetse nke ye mola go abuti ganyana abuti le kae re gona abuti o dula ka mo gae ke dula ke kwa lapeng o phela ga botse wena ka gae aowa mogala bo a le phediše ga botse a re pheditše ga botse le lona le hula a le tlo hlaga moremi le hlagile mara o tsebe ko godimo ga ba le 4 a gone ba go admita sepetlele mo go bona ntho e golifto ba lehu fela mara e tokologile le bona ka mo ka batho gore ke mo le nna ka bula ditsepo gore ga botse go riagalang okay ke gopela gore Mike o tle ka mo go kokoganyana koko papa o ne ndomba ka gae aowa le alafa batho ka gae ka kwa gae a re alafe batho ke ena a makago a makilego dikagelo ka mo motseng wa ka nna ena aowa le ka kwa khotho bana ba mmotša gore a ka gore mokgekolwe ke motho a Sesotho a go tlo kgonega ga o gaša ka mo lapeng la mokgekolwe ga ana ya tsomatša ga go a tla bereka ka tswana o tlo tla o kgona a humola re ka re go bona ka re nna gana ka modimo a nthuša ke tlo di tšea ke bereke ka tswana ka gore ke nna motho a Sesotho a se nna modumedi ke nna motho a Sesotho a nkwa tate wa bona kokone le ba boditše re le tla mo radio re ba boditše le gona ya lebaka le ka ba founela morwa ke mogolo gona morodi ya ke mogolo gona re ba boditše barwa ba ka ba le gona le ene a sa le boledišeng wa tseba a wena jalo re mmotša jang mola a sa re bolediše alright ke boletše bagolwane fela ke ba boditše makoti a le bolediše aowa ke nako gore bjale ke bolele koko thobela ge ba re ngwana ke phejane a ba re o ratla laole batswadi a ba re o ratla a tla tlaiše batswadi a ba re gore a tla gatelele batswadi a ba re gore a tla gatelele bana ka gare ga lapa la ga bo bona ge re nyala makoti ka gare ga lapa ga a tlela go ntšha pitša tše pedi ka gare ga lapa o dintšhitše ge re nyala makoti ga a tlela go tla go tsena dintwa tša monna le ba gabo makoti mmereko wa gage kwa gore ge monna a elwa le ba gabo a botše monna re tlogela batho bale ba ne phoso kae a re bagale koko makoti a re go nna re nna ke ngwana mosadi a se nna ngwana ngwannyana a e ra nna makoti a re nna wa tseba ke nna ngwana mosadi a se nna ngwana ngwannyana ka re o ke gore ngwannyana ke nna ka mogaka a re nka seke ka ba ka tswa mo ke dutse mo go tlo tswa wene ka mo ka gagago ka mogaka wa bona koko ge ba re lasbone re tswa re ntšhitše re ebietše mola ke ge e nyatša ka gae re no re ya jwala ra botša badimo ra re la mmona motho a re sa kgone phela le ena motho bana ba ne bophelo koko ka se tlhoke bophelo ka gare ga lapa la gago kena bophelo ge lasbone e tshwenya re botša badimo re banna monna o wa re tshwenya monna o wa re tshwenya ka mogae re o dula jwang le monna wa re tshwenya gona wena koko ka gare ga lapa la ga go alafiwa batho jwang ba fole wena mong wa lapa o ba jwa o ba juša ke lebaka la batho ba ba alafang batho ka ga gago ke re dikoloi di tlala mola kgorong ga ka a alafa batho mola kgorong ya ka bagolwane ba fore ba ga bona ba lebeletše ke moruti eba ke ne nnete a re le kereke ka se dumele ye moruta ke ne nnete ya gore kereke ka se dumele taba tše wa bona sello se sa mokgekolo ga a ka se tšea se iša straight ka moria
baruti ba kereke ba ya go theoga se se riegang ka gare ga lapa la mmeo ga ba tlo dumelelana le sona wa bona ka gare ga tsela go alafa moruta ge o alafa motho go na le gore tšatši le leng gore o alafa motho a go phonyoge ke tse go phonyoga o le gamang ga koko wa bona makoti a ke nyako bolela tše ntšhi ka ena ke monyaka mo abuti ya rena wa alafang batho a ke nyako bolela tše ntšhi ka ena ke nyaka ena a tla te karabele gobane balwetši ba gage ba mo thieditše ba thieditše sello se mme wa neng le sona ga jwale ge re bolela sona baruti ba kereke ya e tsenang ye botse ya ga borena ya go phološa batho ya go hlomphega ba thieditše se mokgekolo a llang ka sona ene ke ne nneta gore kereke e ka se dubele sello sa mokgekolo gore se tle se tšwele pele ka gare ga lapa gomme a tlaišwa ka lebaka la motho a alafang ka fase ga kereke ye e leng gore batho ba e hlompa kereke se yone nna ra e hlompa go sa kgathale gore ke leba go sa kgathale gore ke ya naledi kereke nna mo e fedileng ke a e hlompa moruta ene baruti ke a ba hlompa mara wa e santše mme a tlaiše ke ngwana gage wa file nne go ya go thuša batho nne o e sa thuše bana ba gabo moruta mo bophelong ge ba re bana ba geno ba loya ba thuše ke mang ge wena o sa ba thuše ge mmago a loya wena o sa mo thuše ka gore wena o bona boloi ba gage go šireletša bana ba bang ba ka ntle ge o tlogela mmago ka boloi ba gage ore ke bomang santše ba go bale ka gare ga lapa la mme go agiwa dintlo mme wa sa tsebe na batswadi santše ba tlaiše ke bana ba bašimane ba mafelelo e le ge ba re bana ba tšo ka gae na mokgekolo santše a tshepišo go rakwa ka gagage a raka ke ngwetši a e kgonagale ga e kgonagale monyatša kgoši wa kgoruga a ke dutse mo mola bona gore mo ke dulang se ka moswana ga ke tsoga kgwetsa ga šitše ka taelong ka moswana ga ke dula mo a ke dutse mo a bona gore mane mehle le mehle o dula mo ka moswana ga ke tsoga ke kgwetsa go ga šitše ka taelo no go ntšwa le moruta ke tlo go fa taba monna wa borena o alafa batho ba fola balwetši ba gegeši ba tsene mo batho ba ga moremi ba tsena le bona ke dingaka ba batlile kerekeng ya senteng na se ka mo gare ga lapa ba tlile o nyaka go moruti gore a ba thuše gobane kereke batho ba ya go yona ba tseba e thuša batho ba ga moremiši ba tsena le bona ba swere ne mankgonyana re gahlana ka gare ga lapa la motho o motee balwetši ba le ba goreng lapa ke la koko moruta ge ke le so ke phejane ya ka gae mo bašimenyaneng ke agile ka gae ge ile gore ke tlo nyatša tate ke moagetše a ke kgorumetše ntlo a ka ke ye gaka ge go kgonagala ge ile gore re tlo agela batswadi ba tla ba sokole ka gare ga meyago ye ba agetšeng ke rena bana ba bona kampane batswadi ba rena ba bele lethabo ba dutše ka gare ga mokhukhu mo bophelong o seke wa re le letšatši le tee la mohlolo wa re o dutše le mosadi wa gago wa bolela ka mmago ge o bona phoso tša mmago le ka go di lokiša o seke wa di lokiša le mosadi wa gago o kgahlwa mosadi ka mmago mosadi ga a dutše a se ka kgahlwa ke ge monna a roga mmage e le ngwetši o sa tlo di bona tšatši le monna a yang go mo jikela a ntše a ne le yena ka mo gae o tlo kry-a o ka raka epa molete a tsena setlhwa sa bona ke motho wa bona koko go o ka robala o le gona ka mokgoleng ka gona o filwe diterekere o tšeetšwe o filwe megoma o tšeetšwe ge o ka robala ka pelo e koko o neng le yona gone jwale bana ba mogala bo ga go ne nto e tlo ba lokelang ene gore re ge wena o ka robala ba ba ka setlho ba sa tla ga bone
go tloga itjalo a botsa ngwana a gagwe e mongwe o re go ngwane ke a fokola ka nako ke ga morodi yake e mogolo a ke le mola o botsa ngwane o botsa ngwana gae o re gape ntata o re o tlo aga le re ke o tlo aga stopono sontsho mokgwe o tlo reka dikeiti o tlo notlela mo ga le tla mo a kgwetse le notletse le sekele tseba gore lo tsena kae ka re ngwanaka soka ba tshwenyega ke sa phela gona ga gona keite e tlo go tla ya tlengwa mo ga na maka keiti tseo tsa gago ke tlo tja sa ga ke diripi ka mmotsa ena mosimanyane ka re go wena ka re mogogadi a gago gana fela e tla mo ka gore mogogadi a gago ke ena e le go mmago ke tlo mo ripa ka selepe ka ba ka botsa magaseterata ka re ke tlo mo ripa ka selepe le tletla le ntshwara ke tleng ka mo ka gore mogogadi a gago ke ena e le go mongwa motse wa ka wa tsa moruta go family ya re direng a ke bue mo ka laboraro ke tla bolela le balaodi ba mananego a ke bue mo ka laboraro ke kgopele makoti ba ga bo makoti ba ga bo koko re kgopele morwa koko atle taba ya se taba inyane mokgekolo wa tshwenyiwa mokgekolo wa tshwenyiwa ene ge ngwana a tshwenya ka gae moruta a shutelele ba bangwe a ba shutelele o tla re motlang a re morake nne a shutelele ba bangwe gobane bana ba ka se tla išo ga bo bona ke rapela ka metla le ka matšatši gore ka le lengwe la matšatši ga ke nyako topona ke le ngwana o ke rakang bana ga ga bo bona lapa le ke la koko wa getše bana ge ditlogolo di dutse ka mogae di tshwenya ke makoti o bopa lehlwai le legolo kudu le e leng gore go sa ge monno modimo ga a ka tsoga mogopodi ga a tlo e kgona nto e tlong go ba gona ka molagae makoti ge e le gore ntheeleditše ge e le gore makoti o ntheeleditše a gopole lentšu le e leng gore ba molaile koko ke nyako botšamo makoti o ge le ya go montšhetša bonnyane le mokgopetše le la mathomo le morwa ke mogolo a na tša 4,000 a re mamma ka re mare ka gore ngwane ya batho ka molapeng o tlile ka molapeng ga a na direga se sengwe a re o botsa mang a re tše 4,000 re iše kwa ga gabo makoti a re wa thaga a ntse bana mola a išago kwa gabo makoti ela ba mokgopela e tla ka molapeng jale ela ga a tlo thoma mmerekolo wa gago wa diagelo ke a bona o tlo ba le tšhalete ga a tlo ba le tšhalete o fore a eme seferong a etša ngwanela batho a le go mola o re mokgekolo gape nna ke sa ile o feleletša magadi ke ra wa tatana bitša bagolwane ba gago go etša maloba ga bona ba fulontšha 4,000 ba bitšana bona ka bo bona ba tla ba dula fase ba bolabola ba ra re go kgopelela mosading bitša bana ba bene o tlo a re ka mokgwa wene o tsebago ka botswadi o ka ba bitša o flo mphetola ka mokgwa ka botswadi o ka ba bitša a tswa šola sepeng mara wa tseba re koko ke eng wa bona ka molagae ke ngaka wa tse re ge nka kgopiša tate o ne raeta gore ge balwetši ba ka ba tsena mola barake gabotse a pa ka no tsoga tswaletše gate a re ka mo ke ka gaka ka mo a ke nyake molwetši ka mo le tlo nyakang ka mo ke ka gaka ka mo taba ye koko ke nyaka go e kwa gabotse ka laboraro wa bona laboraro bošego ke tlo tlogela mabaka ka moka ke tlo bua ka mo SK re kgopela gore tate mogolo atle onkwa koko re kgopela tate mogolo atle re kgopela makoti atle pele re bitša makoti ke nyako tseba le mo kgopetše makoti o kgopetše ke mang la mathomo kgopetše ke nna le kgone o tlo nyala ke ena morwake le ba bangwe a ke tse gore o tlo mo nyala le mang
a ke tsebe gore ba a tso go monyalana bokoma a ke tsebe se makoti o swanetse go tla mo ene ge ile gore koko re ya pallana le makoti a no tswa le shutheletse a bone gore o ya kae wonkwa ene ge ile gore ba tlo kgopela ditso a ke re nyaka go lokiša re nyaka gore go be le kwano a kere re nyaka go be le kwano moruta a ke nyake gore ke no re ke tla tšea dilo ka go bereka ka kua maikemišetšo a ka segolwa le mogala bo a berekang ka kua go koko a thušang batho sa mathomo ke nyaka go hlompha mmereko wa gage sa bobedi ke nyaka gore nna le yena re tle re bontšhane gore ge mokgekolo ga a ka tla go wena a etša o e le mmago e le molwetši a lla ka ngwana wa gage wa mafelelo a re wa motshwenya wena o ka mofa maele wa reng ka gore gone jale wena o tshwenya mamago ke nyaka go mo eletša gore ge makoti a komela mmage ka ga gage a roga mmage ka ga gage a roga mmatswale wa gage na re swanetse re dire eng ka makoti ya mokhutong ke ne nnete gore before makoti a fitlha ba be ba kwana ge ngwana o mogolo a šalantšha 4,000 a re ke thuša ngwanešo a ye go nyala mosadi gore a re bana ba gago be ba kwana le bua le bana ba ka ba bagolo ba le bua le bana ba ka ba ntšhaba wo ba bagolo ba ba santse ba gore ke nna motswadi ya bona bana ba ba ka ba bagolo le bana ba ka ba banyana ba santse ba gore ke nna motswadi fo ba yena fela morwa ke mogolo a na hwela ke mosadi mwana hwela ke mosadi bana ba ba fepile ke nna bana ba gagwe ka fepa bana ba morwake le kgono ba ile dikolong bile ba tsene ne berekong ene ke ne nnete gore ditlogolo ka mokana ga tsona a di thabele tabae le bjala ga ba e thabela le gona bjala ga be re swere founu mo re ka mo founela e mongwe a tla go botsa gore bothata yo bolego ka gankoko ebile ba tšhaba le go tla ka kwa gaka ga ba tlile ba fogoma ka kwa ga bo bona ka kwa gaka ga batle bana ba bagae ba re re ka leboga ka kwa gankoko ba re ka ga go ka ba gabotse re ka kwa bose re ka leboga a gona bothata koko ke leboga ge le tlile ka mo nna re tlo bolela le yena ka moya o mobotse ka moya wa fase ka moya wa go agiša mo mongwe a neng phoso re tlo mmontšha phoso tša gage ene ge le ka re le ba bitša ba setle se ke la ba gapeletša ke tlo le botša gore go tloga mo re ya kae wa le bona lenanego le thietša ke hlogo tša kereke wa le bona lenanego le thietša ke diministara tša kereke wa le bona lenanego le koko le thietša ke boramolao lenanego le go na le molao o šireletšang batsofe molao wa fase le a o dumele gore mokgekolo a tlatlaišo ka ga gage a o dumele ga o dumele nne ene ntho e diragalang ba bopa lehlwaile legolo kudu godimo ga bana ba bona for wena le bjalo bana go na le bananyana ba bangwe bananyana ba kgobaga go ba bakanyana ga ba re ba tla mo go nna ke leng kokwa a kere ke thoma ke ntšha dišhelenyana kere ke fa bana ba ka ba reke dizimba bara bana ba re sekela ba laetša tšhaleta mokgekole sekela ba laetšea tšatši lengwe ke botšiša e mongwe kere a ba re sekela tša tšhaleta ke mang a re ke papa le mma ba re sekela ra tša tšhaleta gago no mara makoti nna ke sola makoti mara ke tlatle ke mmotša gore ga e tla mo ke mo solla eng wa tsa moruta a rene basadi re kgona go kwatala babuti ya rena re kgona go kwatala batswadi ba rena mosadi o ne go beya fase a re moroka ho a go bereke jalo se go kae no go swana le yena motswadi ga a ka re wa go kgalemela a tlhoke gore a tšee kgati gore a tšee ga a ka fore mo go wena re ngwanake o fedile moruta ene o ka se rele mmago wa re ke moloi ge o rela mmago gore ke moloi gore re batho ba ka ntle ba tle ba rele mmago ba re ke moloi ba tle ba motshume gape re nyakile o swela ka ngakong ka mokana ga rena mola pono e se ke ya bona ke a founela ngwana mmogolo ana a re
tšea letswai le neane le o gaše ka mo ngakong ke bona noga ka mo ngakong no neane mpete o fule o thoma go swa ka mo bana ba robetse go ka ntshe wa swa ka mo fase ka mo ga ke tlo o bona ke be ke gogoša lefea mo lapeng ke a tloga kere ke a toileta ga kere ke dula mo stupong gore yena makoti eo o tlhatswa ka motšhini mola ore nkoko bona ka monthago ga ke re ke fo kgwetsa mafastera a thunya a gona bothata koko wa tsa re ke tlo dira eng ke tla e kgokagantšha le o motee wa boramolao o e leng gore o tseba ka taba tša go swana le tša malapa ka dikago tša gona kere gore ge go le so re swanetse re dire eng fela ge e le gore ba tla dumela go tla e ka sempalele nna e ka sempalele nna ke tla go thuša o tlo gana kere mosadi a ntshe o ra tsebana re nyaka gona gane o rena monna ka o na le kgang ka no re nyaka a gane and then go gane yena re be le bohlatse ba gore yena o ganne and then re tlo le bontšha gore koko re tlo le bontšha gore ge mokgekolo a tlaišiwa a tlaiša ke makoti ebile a tlaiša ke ngwana gage go diriwa jwang ka bona wa bona o mo le go thieditše wena re bolela le wena taba e tletše malapa ka moka taba e tletše malapa ka moka wa tseba ke gopola story se sengwe nageng ye nngwe tsoko monno mongwe a bereka gabotse morota e le medical doctor a na le mosadi wa gage mosadi ya gage e le teacher e le memo sekolong se sengwe ba tlaiša mma go bona go swana le koko so ge ba etla a ke re bane dikoloi tša matšetšea ba etla ba rekile dijo di-ice cream ba feta bana gona mo lapeng ba iya ka ntlong ya bona ba agile ntlo ya bona mola ba ija le bana ba bona ba jela mo pele mo stupung gomme bana ba dikgaitšedi le mma go bona ba dutše mo mma go bona ga ane sešebo ya morotane modimo a ba fa 2 years wa tsa dirang modimo o mona modimo monna o ke medical doctor kere a betha ke brain stroke sa betha ka gare ga monagano wa gage gwa fela ka yena a tsamaya dipetlele a tla bathong rammotša re monna o kgopišitše mmago kgopišegile mmago o robetše a lla ka wena monna o la dira jwala a se lokele monna o la phetha ditaelo a se lokele monna o la tšhentšha tsena ka ra dikereka a rapela a se lokele ke selo a robala ke tlo go botsa story a robala go šetše mosadi wa mmemo mosadi wa la mmemo ge ba fetša go boloka a tšea tšhelete la monna ke tswela kere a tšea tšhelete la monna a tsamaya go aga ntlo a dula le ngwana monnyane a mo fa bana ga bo monno ge re bolela so go tswaletšwe mosadi ola ga a sana selo o rakilwe mmerekong bana ba tletše ka mola monna ola mo fileng bana ba spetse o šetše a na nnoši le kgono mpotšiše gore go diragalang ka yena o lahlegetše ke mogopolo a go ne boloi moo modimo o araba wa bona ka mogoko kwa godišitšeng ngwana wa gage ka gona gomme go notla go fihle ngwetši e tle e šetšerekantšhe lapa la koko koko modimo o tlo go araba o llile thata go lekane wa bona ge mokgekolo morota a šala a tloga gae a etla go dula setulo se sa ka mo SK a bolela ditaba tše ene o re ke tsamaile di go magistrata ke tšo boa modimo o tlo go araba koko fela re ba fe chance ke re ba bitše ba gane ke nna ke e nyakang ndane ga koko a fetšo ba bitša ba gana ke tlo nyaka moruti o motee a re botse o re dire eng ka seemo se
nna re tlhompha kereke go ba thoma ke reng a ke fitlha kwa ke ba bitse a wena o bolele selo le bona nna ke tla romela barongwa ba barake ya ke nyaka bohlatse ba ka ba gore batho ba rakilwe batho ba ganne go tla ke nyake gore e bolele ke lena thobela ka gore re nyaka go tla go kwa dillo tša makoti re kwe dillo tša morwa ka gae a ke nyake ge abuti a etswa ka gare ga lapa gobane phejane ka sega bore na etswa ka gae ene a ke nyake ge abuti a elwa le bana bao ke nyaka nneo ye abuti a e swereng e thuše bana ba gabo noto gore e kwiše mmage bohloko e kwiše bana ba gabo bohloko abuti o sa ne mmereko mogolo o santše a nyale bona batho bao ba tswang go monyalela le sa ba tsebeng ba ka se mohlabiše ba ka se o roa le mohlobolo o la batla le ona ka kua gae wa ba tsere dithetho ba tlo reka dithetho o bolotša bana ga mpotse lankwa bana baka o fontšha ngwana ka mo o bolotša bana go na le ngwananyana setlogolo sa morwake ke se sekanyana se dula ka molapeng o dula le morodi yake o re go nna o re nkoko ke re mma o re tata go le thabo o tlo reka kobo bile o tlo reka le ntepa ke re kobo le ntepa o re o tlo reka kobo le ntepa ntepeo ba e beile ka molangwakong a buang ba ilo a loša ngwana lethabo ka yona o tlo mo a loša go tlo tla ngwana mogolo a ka fitlha o re go yena o re a ngwana ina la gago ke mang ngwana o ga a gola e be le nna ke moraetse nna ngwanela ka morwa ke o tlo fetola ina lela o moraetse ina la matswalake ngwana mogolwana a fitlha o re a ngwana ina la gago ke mang o re ke mokganyeng ngwanela wa mmamogolo a go re mmangwane ke tsoma gore a ke re a ina la ngwane ke mang ke re nna ke fokwa ba re ba le fetotse a ke tse gore ba le fetotšewang wa le kwa sho wa mmitša mmeamo o re go ena o re mofo a ngwane ina la gago ke mang o re ke mokganyeng ke ra ga tatana ke re wa le kwa shelo wa go botsa gore ke mokganyeng e tlogele koko ya re utswitše nako nkemeleng ka mola malefo o tšea difounu a lokiša dilo tše ka moka go sasa ba tlo tla ka gae ke tlo romela banna ba tlo tla ka gae ba tla tla go bolela le yena nkemeleng ka mola moruta moroka nke re no re solang ka re sa tsentšha ba le re no utswa ba babedi ba thieletše fela ba tla re utswitše nako ya mogala bola borena re tlo go thuša koko godimo ga tlhogo poledišano ye ya a ko go thuše koko ke tše batho ba kopana le tšona batheletši ba skfm leetong la bophelo ba sa tsenye batheletši ba bangwe a ke tse gore mohlomongwe godimo ga dilo tše di bele ka tše lena le itemogela eng ka gare ga malapa a bolena mohlomongwe maele le tše dingwe godimo ga tše le ka bane le dikwa mo motho a tšeang taolo ka lapeng labo mohlomongwe a lebeletše taba ya gore ka gore yena ke yena phejane taba ya mohuto e tle re go fihlele wena go direge eng go direge eng kgopolong ya gago re gopole gabotse gore re na le bana ba borena re ne batswadi ba rena ka gare ga maemo a mohuto o ka se ikhwetse e le gore wena o ipeela kgole le tšona e ka no ba wena ka moso tla ke bona re nka se tope motheletši ka mo tla ke bona re nka se go tope le gona hello le kae hello le kae le kae le kae le kae le angwa hello a re kwane ka mo prof a re kwane ka mo hello a re kwane a re kwane prof a re kwane moruta ya re tše re nakwa monna borena o tlo re betha gape ya ba thieletše nna re a leboga ba sk babogedi re a leboga ka laboraro ke tla ria gore ke boe go sasa ke a bereka ka mo sk ka mo e tlang frugo ndena re le thuše difounu ntate moruta shuo o lebile tša tšona
nna ke lebogile thego ya lena kudu ba fe difounu morota nna ke go lebogile 072-133-6761 072-133-6761 ke tša go buka line 071 398 1508 071 398 1508 mkwantio local wa latela go tša go nna ishma isha re kopana ka moswana go tlogera senyana go tlogere ya lesomepedi gare gampa ya bošego pai okay a ke itšhabele ka moo